Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala, nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa bikitabihi fid darain. Allahumma amin ya rabbal alamin. Wa ba'du qala, kejayaan meninggalkan tadbir dan ikhtiar bersama-sama Allah Subhanahu wa ta'ala. Tajuknya pertama, Anda mengetahui terdahulunya tadbir dan ikhtiar Allah Subhanahu wa ta'ala. Pada Anda itu adalah kenyataan. Lantaran Anda menyadari bahawa sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala ada bersama-sama pada Anda, merupakan kenyataan yang jelas. Yang mana demikian itu Anda mengetahui sesungguhnya Allah Ta'ala adalah milik bagi Anda dahulunya. Ada Anda di dunia ini mentadbirkan Anda sebelum Anda memiliki tadbir dan ikhtiar. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala mentadbirkan Anda ketika Anda sudah ada di dalam dunia ini. Ketahuilah bahawa sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala sentiasa tadbirnya bagi Anda dengan penuh kemuliaan. Keadaan Anda ketika Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, alastu bi rabbikum qalu bala, bukankah aku ini Tuhanmu? Mereka menjawab, betul, yakni engkau Tuhan kami. Surah Al-A'raf ayat 172. Begitulah bagusnya Tuhan Anda pada hari itu, mengurniakan Anda ma'rifat dan Anda berikrar mengakui Tuhan, yakni ketuhanannya. Selepas itu Allah Ta'ala menjadikan Anda air mani dan nutfah pada subbi, yakni tulang punggung bapa Anda daripada Nabi Adam, dan sentiasalah tadbirnya pada Anda. Kemudian Allah Ta'ala melontarkan Anda ke dalam rahim ibu Anda, lalu bercantum kedua-dua air mani itu, maka terjadilah Anda. Kemudian Allah Subhanahu wa ta'ala menjadikan alaqah, yakni segumpal darah beku. Kemudian menjadi mudghah, yakni sepotong daging. Selepas itu Allah Subhanahu wa ta'ala membukakan mudghah itu rupa Anda, dan kemudian Allah meniupkan roh Anda. Selanjutnya Anda diberi makan makanan darah haid dalam rahim itu. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala memberi Anda rezeki sebelum Anda keluar ke dunia, sehingga Anda menjadi kuat di dalam rahim itu. Kemudian Allah Ta'ala mengeluarkan Anda ke bumi, sedangkan pada waktu itu Dia mengetahui bahawa Anda tidak mampu memakan sesuatu yang keras kerana Anda belum mempunyai gigi. Lalu Allah Ta'ala mengeluarkan air susu ibu Anda. Malahan Allah Ta'ala meletakkan dan menaruhkan rahmatnya ke dalam hati ibu Anda, yang mana pada hakikatnya Allah Ta'ala yang memberikan rezeki itu. Seterusnya Allah Subhanahu wa ta'ala melazimkan bapa Anda memberi nafkah hingga Anda baligh dan terangkat taklif syarak. Pada Anda sewaktu Anda belum baligh lagi. Kemudian jadilah Anda orang yang sentiasa mendapat pertolongan dan kurniaan Allah kepada Anda. Selepas itu jadilah orang tua. Kemudian berhadap Anda kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian Anda dibangkitkan pada hari kiamat dan Anda berdiri di padang mahsyar. Selanjutnya apabila Anda terselamat daripada azabnya, Anda dimasukkan ke dalam syurga dan Anda didudukkan bersama di tempat awliya-Nya dan kekasihnya. Apabila Anda mengetahui keadaan sedemikian, lazimlah Anda menyerahkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dan bertawakal kepadanya. Tinggalkan tadbir tanpa melawan qadar dan qada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kedua, sebab Anda mampu meninggalkan tadbir itu adalah kerana Anda mengetahui bahawa Anda berasa jahil mentadbir diri Anda, lantaran Anda mendapati nafsu Anda begitu gemar
kepada tadbir sendiri. Oleh sebab itu, orang mukmin adalah orang yang apabila meninggalkan tadbirnya dan bersama-sama dengan Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikannya sebagus-bagus tadbir. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah At-Talaq ayat 3, "Wa may tawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh." Artinya, dan barang siapa yang menyerahkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah taala akan mencukupkan, yakni keperluannya. Surah At-Talaq ayat 3. Hendaklah anda berusaha meninggalkan tadbir anda itu, dan hendaklah anda kerap memerhatikan keinginan nafsu anda dengan gemarnya anda meninggalkan apa yang disukai oleh nafsu itu. Fahamilah firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat 189. Wa'tul buyuta min abwabiha, dan datangilah, yakni masuklah ke rumah-rumah itu dan pintu-pintunya. Al-Baqarah ayat 189. Jadi pintu tadbir daripada Allah Subhanahu wa taala kepada anda ialah meninggalkan tadbir bagi diri anda. Kemudian kata musannif ketiga. Okey. Kita masuk topik baru. Topik baru ini lebih kepada musannif, ya, mengajar, membimbing kita, menuntun kita, memperkenalkan diri kita sendiri. Nah itu, ya, memperkenalkan diri kita sendiri. Nah sebab itulah kenapa dan mengapa dari awal Walid mengatakan bahawa ilmu tasawuf adalah ilmu tentang diri kita sendiri, ya. Nah ini berarti apabila kita belajar ilmu tasawuf, ya, disiplinnya ilmu tasawuf, mungkin saja mutaakhir, orang-orang menulis kitab, ya, ulama-ulama menulis kitab, dan mereka mencampurkan antara tauhid, fiqh dan tasawuf, mungkin begitu. Atau mungkin disiplin tauhid tetapi dicampurkan dengan tasawuf, atau mungkin disiplinnya tasawuf tapi dicampurkan dengan fiqh dan dicampurkan dengan tauhid misalnya, kan. Tetapi secara disiplin tasawufnya, ya, secara disiplin tasawuf secara asal, ya, secara asal, tasawuf aslinya atau secara asal adalah ilmu tentang diri, ya, ilmu tentang diri. Nah diri itu diri kita. Nah apabila kita belajar tentang diri kita, kita belajar 4 perkara. Ingatkah? Ya, ingat ke Lina? Kau belajar tentang diri kau sendiri, berarti kau belajar 4 perkara. Apa? Yang pertama metodologi. Yang kedua metodologi, ya kau sebut, ya. Cari pasal saja. Aku sakit-sakit ini, aku kira mau marah orang saja, tahukah? Nah, kan tu ifas. Apa? Yang pertama psikologi, yang kedua metafizik, yang ketiga estetika, yang keempat etika. Okey, yang pertama psikologi, yang kedua metafizik, yang ketiga estetika, yang keempat etika. Ya. Nah, jangan terlalu syok dengan kalimat ini, ya. Kalimat ini nanti kamu orang bertembung dengan orang-orang yang belajar secara klasik. Nah, ini kalimat-kalimat akademiknya. Nah, ada kalimatnya yang Walid kasih sudah. Apa? Terjemahan daripada psikologi. Ada 4. Ada 4 juga itu. Nah, kamu orang tidak study, ya. Tidak menghubungkan antara satu dengan lain pelajaran-pelajaran yang sudah diajar. Sibuk, kan? Biasa saja. Sibuk tidur,
sibuk menyembang, sibuk itu, sibuk ini. Nah akhirnya, apa istilah? Istilahnya. Nah datangkan segera. Kalau tidak boleh tunggu kamu orang lambat. Ada istilahnya. Siapa yang ingat? Kau ingat Rantau? Kau cakap pasti betul, aku paling botol ini, kau tahu kan? Apa? Okey. Terus? Nah, nasib baik Rantau ingat, berselamat ke murah. Tidak, ini malam. Makan botol. Orang makan nasi, kamu orang makan botol. Sila Bangki. Nah, pertama apa Rantau? Tafkir. Kedua, syuhud. Ketiga, syakhsiyah. Dan keempat, adab. Nah, lazimkan dengan istilah ini mulai sekarang. Paham tak? Nah. Okey. Nah, jadi itulah. Ketika kita belajar ilmu tasawuf, disiplin tasawuf pada asalnya, nah kita belajar itu. Kita belajar tentang diri kita. Ya. Kita belajar tentang diri kita. Nah, sabit dengan diri kita itu ada 4 perkara saja. Psikologi, metafizik, estetika, etika. Nah, ini istilah-istilah yang digunakan pakai di universiti. Nah, kamu orang tidak masuk universiti, Pak. Tapi istilah itu kita guna pakai saja. Kan? Paham tak? Nah, jadi psikologi itu apa? Dalam istilah klasik, ilmunya adalah tafkir. Disebut sebagai tafkir. Tafkir, asal perkataannya adalah fikir juga, fikir. Nah, tetapi bila disebut tafkir, nah itu gabungan sudah. Ya, gabungan antara akalmu dan hatimu. Nah, di situ. Ya. Kemudian disebut metafizik. Nah, istilah kita adalah syuhud. Syuhud adalah menyaksikan. Makna syuhud lazim sudah kita sebut ya, menyaksikan. Asalnya adalah menyaksikan. Nah, itu berarti kita nampak dengan akal, kita nampak dengan hati. Nah, itu disebut sebagai syuhud. Okey? Dan yang ketiganya estetika, nah itu syakhsiyah, kepribadian. Ya, tidak ada kepribadian yang baik, yang terbaik melainkan kepribadian baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kita perlu belajar kepribadian itu. Ya, dan kita perlu mengikuti kepribadian itu, dan kepribadian itu sepatutnya menjadi bahagian daripada kepribadian kita. Nah, itu disebut estetika. Dan terakhirnya adalah etika, dan kita sebutnya dengan adab. Nah, ini 4 perkara. Okey, kemudian 4 perkara ini dibahagikan menjadi 2. Ya, dibahagikan menjadi 2. Nah, ini dipanggil ruhaniyah ataupun hal ruhaniyah, dan ini disebut hal jasmaniyah. Nah, saling terkait itu. Hari ini ada orang telefon Walid minta ayatnya macam mana, kamu orang tahu? Saya nak minta izin untuk duduk di dalam gudang ilmu. Nah, ayatnya begitu. Saya mohon izin untuk duduk di dalam gudang ilmu. Nah, Walid terpinga-pinga, apa dia cakap? Rupanya dia mau duduk pondok saja, mau belajar. Saya bilang gudang ilmu. Kan? Nah, Walid mana tahu gudang ilmu kah, gudang apa kah? Kan? Orang minta. Cuma Walid bilang pondok tidak ada lagi, itu saja. Kan? Ya, mungkin pada pandangannya pondok kita ini adalah gudang ilmu mungkin. Nah, sama saja dengan pondok-pondok lain juga kan. Nah, tinggal lagi
Kalau mereka di luar sana pandang pondok kita adalah gudang ilmu, kamu yang dalam pondok ini pandang apa ya? Aku pun tidak tahu. Kalau pondok kita dipandang sebagai gudang ilmu, nah kamu orang mesti menjadi orang yang apa ya, mengambil manfaat daripada gudang ilmu itu kan. Tapi tidak nampak begitu. Nampak bersahaja saja, bersahaja. Okey, next kita akan mula menghafal sudah. Okey, terus ya, nampak sudah. Mudah-mudahan dasar ini, dasar asas ini menjadi apa ya? Menjadi sesuatu yang menyuluh perjalanan pengajian kita terkait disiplin ilmu tasawuf. Okey, ya. Jadi setinggi manapun kamu orang belajar nantinya, nah tidak lebih daripada kau mengkaji diri kau sendiri. Faham tak? Belajar kan? Belajar artinya mengkaji dan meneliti. Nah itu, belajar kan? Nah, kau belajar apa? Kau belajar mengkaji diri kau sendiri. Nah, ketika kau mengkaji diri kau sendiri, bagian mana yang kau kaji? Kau kaji kaki kah? Kau kaji tangan kah? Ya kan? Nah, inilah yang kau kaji. Ya. Kau kaji psikologi kau sendiri, kau kaji metafizik kau sendiri, kau kaji estetika, kau kaji etika. Ya, yang kemudian kita istilahkan dengan istilah yang lazim dalam pengajian-pengajian dalam kitab-kitab. Nah, ini istilah. Ini yang kau kaji. Sehingga nantinya menampakkan bagaimana rohaniahmu dan menampakkan bagaimana jasmaniahmu. Faham tak? Faham ini? Faham tak, Atul? Nah, nanti Atul kau sendiri nampak bah rohaniahmu bagaimana. Ya. Nah, nanti kau nampak bah kau punya jasmaniah bagaimana. Faham? Nah, berarti kita sendiri yang akan melihat diri kita. Nah, itulah tujuannya ilmu tasawuf. Sehingga sekiranya kau nampak aib dirimu, ya, kau perbetulkan. Gitu kan? Nah, sekiranya kau nampak bagus, nah, ditambah baik. Nah, begitu. Faham tak? Jangan sampai kita tidak nampak aib kita, tidak nampak keburukan diri kita sendiri. Nah, ketika kita tidak nampak keburukan diri kita sendiri, lazim kita akan melihat keburukan orang lain. Ya kan? Nah, nampak keburukan orang lain saja, bercakap keburukan orang lain saja, bercerita keburukan orang lain saja. Nah, itu sebenarnya terkeluar daripada ajaran baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam atau bercanggah dengan ajaran baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nah, pada sisi lain, untuk memperbaikkan ubudiyah, untuk memperbaguskan ubudiyah, untuk menyempurnakan ubudiyah antara kita sebagai hamba dengan Allah sebagai Tuhan adalah dengan kita melihat kepada aib diri kita sendiri. Betul? Nah, itu. Okey. Jadi seperti mana yang boleh disebutkan tadi pada fasal ini ya, walaupun tajuknya begitu, nah kita akan belajar tentang diri kita sendiri. Nah, nanti bermula di sana kita belajar sudah tentang diri kita ya. Okey, perhatikan saja. Nah, musannif tidak menyusun kitabnya begini. Ini yang menyusun ini adalah Amdan bin Hamid namanya, kan? Nah, dia yang menyusun kitab alih tulisan ini dengan susunannya sebegini. Ya, kalau dirujukkan dalam kitab Arab pun tidak begini juga. Ya, tidak didatangkan topiknya, gitu kan? Nah, ini penulisan baru ataupun kita katakan alih tulisan secara baru. Nah, dia meletakkan topik, walaupun pada dasarnya topik ini bukan topiknya, kan? Jika kita mau meletakkan topik, nah kita perlu membaca seluruh isinya, ya, seluruh isinya. Kemudian daripada isi itu baru kita topikkan, betul kan? Nah, begitu. Ini dia meletak saja, kan? Sama saja dengan alih tulisan ini pun dia main tulis saja. Dia meletak koma suka-suka hatinya, meletak titik suka-suka hatinya saja, gitu kan? Dan mungkin saja dia tidak belajar bahasa Melayu, bahasa Malaysia, mungkin kan? Bukan ahlinya, begitu, kan? Tapi walau bagaimanapun ada manfaatnya juga, Pak.
kan, kepada kita yang kurang jawi, kurang fasih, kurang mahir jawi. Nah, sekurang-kurangnya dapat membantu kita alih tulisan ini. Nah, okey. Jadi tajuk yang dipaparkan kepada kita adalah kejayaan meninggalkan tadbir dan ikhtiar bersama-sama Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi sebab itu fikirkan topik ini bukan topiknya. Ini adalah bagian daripada isinya. Topiknya adalah mengenali diri sendiri. Nah, itu topiknya. Nah, walaupun berdasarkan kepada syarah. Nah, siapa yang mensyarahkannya? Syekh Abdul Qadir Abu Ghuddah, salah seorang ulama Al-Azhar, ketika mensyarahkan Tanwirul Qulub. Nah, dia memaknakan begitu. Jadi kata musannif rahimahullah ta'ala. Nah, jadi kita guna pakai juga ya topiknya, walaupun topik dasarnya adalah mengenali diri kita sendiri, tetapi kita pakai juga kejayaan meninggalkan tadbir dan ikhtiar bersama-sama Allah SWT. Nah, dikatakan kejayaan. Jadi siapa yang meninggalkan tadbir dan ikhtiar dengan makna yang telah kita sebutkan sudah ya. Apa maknanya, Mizi? Meninggalkan tadbir dan ikhtiar, apa maknanya? Yes. Kan? Jadi kejayaan artinya orang yang berjaya meninggalkan tadbir dan ikhtiar. Nah, istilahnya meninggalkan, nah, mungkin saja membuang, itu kan? Buang rasa dan perasaan bahwa kita mempunyai daya dan upaya menguruskan diri kita sendiri. Buang, ya, meninggalkan. Ya, dan kembali bersama-sama dengan Allah berarti kembali meletakkan tadbir dan ikhtiar itu mutlak bagi Allah Subhanahu wa taala. Ya, kita tetap berdiri dengan tidak punya daya dan upaya. Jadi yang berlaku itu adalah izin Allah Subhanahu wa taala. Ya. Nah, ini apa ya? Ini adab yang besar, pada dasarnya inilah adab yang besar. Ya. Jadi kita berdiri, kita berada di bawah izin Allah Subhanahu wa taala. Itu hal yang sangat penting. Nah, izin itu termasuk ikhtiar. Izin itu termasuk ikhtiar. Nah, maka kita boleh berikhtiar untuk itu, berikhtiar untuk ini, melakukan itu, melakukan ini. Nah, semuanya itu tersabit dengan ikhtiar. Ikhtiar itu termasuk izin Allah Subhanahu wa taala, yang pada hakikatnya kita tidak punya daya dan upaya apapun. Nah, itulah la haula wala quwwata illa billahil aliyyul azim. Nah, itu jelas ya. Maka kata musannif, pertama, anda, boleh tidak suka guna perkataan anda ya. Ini terlalu Indonesia atau kan? Kamu saja, kita saja, gitu kan? Anda, kita. Nah, mulai sekarang boleh guna istilah kita, kamu atau kita saja. Nah, kalau kita berbahasakan musannif mengajar kita, berarti kita gunakan perkataan kamu, gitu kan? Kamu mengetahui terdahulunya tadbir dan ikhtiar Allah Subhanahu wa taala pada kamu. Ya. Kamu mengetahui. Nah, istilah mengetahui artinya tahu, ya. Dalam cakap-cakap kedaerahan kita tahu. Nah, tahu itu datang dari mana? Tidak ada jalan kan? Tahu datang dari belajar saja. Ya, tahu datang dari belajar. Nah, belajar ada dua kaidah. Ya, kita kemukakan sudah ada dua kaidah belajar. Satu, talaqi. Ya kan? Dan yang kedua, nah, semua itu boleh belajar sudah, cerita sudah. Satu talaqi. Nah, talaqi itu berhadap-hadapan. Sahabat berhadapan dengan Nabi. Tabi'in berhadapan dengan sahabat. Tabi'in berhadapan dengan
tabi'in. Ya, kemudian salafus salih berhadapan dengan tabi'in. Nah, turun sampai kepada kita. Yang itu kita panggil musalsal ataupun dipanggil sanad dan sebagainya. Ya kan? Nah, Walid berhadapan dengan guru Walid berhadapan dengan gurunya berhadapan dengan gurunya. Kamu berhadapan dengan Walid. Nah, itu adalah talaqi. Itu salah satu cara belajar. Ya, dalam konteks yang disahkan oleh syarak. Ya kan? Nah, yang kedua Walid tanya kamu orang. Nah, Mimi, kau kalau mau tanya saja kau tunduk saja. Nah, adab itu bukan belajar. Adab itu adalah sesuatu yang ada pada kita, perlu ada pada kita untuk belajar. Nah, dalam banyak-banyak, Walid pun tidak tanya ketika itu, Walid biarkan saja. Nah, sekarang Walid tanya. Ada dua saja. Pernah Walid cakap sudah, Walid cerita sudah. Nah, lambat pula. Sila. Tidak tahu. Atul. Nah, kau ada tulisan kan? Ada nota lah. Kau baca nota kau itu ya? Apa? Nah, kalau tiga kau cakap tiga, tidak menjadi kesalahan. Welcome Abang Zack, Abang Hafiz, Abang Ahmed. Nah, sebutkan tiga itu. Nah, itu bukan itu apa ya kita panggil ya, syarat untuk belajar. Nah, Walid sebut di mana? Walid sebut di ketika Walid menyatakan apabila kita belajar Al-Quran, apabila kita belajar hadis, ya kan? Ataupun Walid sebut sumber ilmu, sumber pengetahuan. Nah, Walid sebut tentang itu. Okey. Satu, talaqi. Nah, termasuk talaqi yang kita sebutkan tadi itu termasuk musalsal dan sebagainya. Nah, itu sifatnya talaqi. Dan yang kedua, pemerhatian. Ya kan? Nah, Allah suruh kita perhati. Betul? Nah, Allah suruh kita perhati. Apa dalilnya? Ya. Nah, antaranya adalah wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Nah, itu antara dalilnya. Allah menyuruh kita perhatikan. Nah, ada juga ayat-ayat yang lain mendukung. Jadi berarti kaedah belajar syar'inya ada dua. Ya, satu talaqi. Nah, itu termasuk musalsal, termasuk adab ada di sana sudah. Ya, dan yang keduanya adalah pemerhatian. Jadi perhati bah, tengok langit, tengok bumi, tengok gunung ganang. Bahkan sampai-sampai Allah SWT menyebut tentang gunung ganang, tentang bumi yang kita pijak, tentang langit yang meninggi. Nah, semua itu menuntut kita perhatikan dan memikirkan. Kan? Begitu. Alam naj'alil arda mihada. Tidakkah kami jadikan gunung ganang Bukit Bukau itu sebagai paku, sebagai pasar? Nah, Allah suruh perhatikan itu. Wal jibala autada. Alam naj'alil arda. Tidakkah kami jadikan bumi itu arda mihada, sebagai hamparan? Allah suruh kita perhati itu. Nah, kita pergi dimanapun terhampar saja. Kau ada di Amerika pun kau terhampar. Kau berjalan macam ini juga, gitu kan? Wal jibala autada. Dan kami jadikan gunung ganang Bukit Bukau itu sebagai paku, sebagai pasar. Wa khalaqnakum azwaja. Dan kami jadikan kamu, wahai manusia, berpasang-pasangan. Wa ja'alna naumakum subata. Dan kami jadikan tidurmu itu sebagai istirahat. Wa ja'alna al-laila libasa. Dan kami jadikan malam itu sebagai pakaian. Nah, semua itu Allah menuntut kita perhati. Nah, itu kita sebut pemerhatian. Nah, ini berarti pemerhatian juga boleh membawa kepada ilmu. Kan? Tetapi secara disiplinnya ilmu melalui talaqi. Ya kan? Nah, itu.
Jadi mengetahui tidak ada cara lain. Sunnahnya begitu dan sunnatullahnya begitu juga, ya, melalui talaqi dan pemerhatian. Nah, jangan kau pakai pemerhatian saja tanpa talaqi, ya kan? Nah, jika pemerhatian saja tanpa talaqi, nah kau mungkin sesat di dalam akal kau sendiri. Paham enggak? Nah, okey. Jadi katanya sebagai kejayaan, ya, sebagai tanda kejayaan mungkin, ataupun sebagai kejayaan kita berjaya meninggalkan tadbir dan ikhtiar, kembali kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, adalah mengetahui terdahulunya, mengetahui kita, ya, melalui ilmu mengetahui kita terlebih dahulu tadbir dan ikhtiar Allah pada kita. Ya, kita mengetahui bahawa tadbir dan ikhtiar Allah SWT terlebih dahulu sebelum wujudnya kita, sebelum adanya kita. Nah, itu. Faham tak? Nah, sebelum adanya kita, sebelum wujudnya kita. Nah, tadbir dan ikhtiar Allah SWT itu ada sudah. Dalam arti kata yang lain, Allah SWT menguruskan sekalian alam sebelum adanya kita. Kita mungkin saja makhluk terakhir ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Dari sudut pengertian, dari sudut pemahaman kita berdasarkan Al-Quran. Nah, manusia ini mungkin makhluk yang terakhir. Nah, sebelumnya Allah sudah menjadikan apa? Sila. Dalam pengetahuanmu, kau sebut. Dalam pengetahuanmu, bukan Walid bertanya sesuatu yang kau tidak tahu. Walid tanya apa yang dalam pengetahuanmu. No, Allah menjadikan arash, kan? Lagi, nah, kursi, antara arash kursi itu Allah menjadikan malaikat-malaikatnya yang menanggung arash, menanggung kursi, gitu kan? Nah, kemudian Allah menjadikan 7 petala langit dan sekalian makhluk yang menempati 7 petala langit itu, betul? Nah, kan? Selepas 7 petala langit itu, baru Allah SWT menjadikan bukan bumi, sekalian yang bernaung di bawah 7 petala langit. Nah, ini termasuk bumi, termasuk marikh, termasuk apa planet aku pun tidak tahu mau sebut. Nah, termasuk bintang-bintang di cakrawala. Semuanya dijadikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kan? Nah, termasuk bumi. Dan kemudian Allah Subhanahu Wa Taala menempatkan makhluk di bumi, kan? Nah, sampai hari ini ada planet yang dijadikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala tidak ditempatkan dengan makhluk. Nah, ada disebut sebagai ardin tamut, bumi yang mati, ya, disebut sebagai tanah yang mati, tempat yang mati. Nah, tidak tahu yang mana satu. Jupiter kah? Pluto kah? Marikh kah? Aku pun tidak tahu. Allah saja yang mahu tahu, kan? Nah, tapi Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan satu bumi yang hidup. Nah, bumi yang hidup itulah Allah menempatkan kita, namanya manusia, ya kan? Allah menempatkan sebahagian daripada jin, itu menurut Abdul Wahab Sya'rani, ya kan? Sebahagian jin ditempatkan oleh Allah SWT di bumi. Nah, berarti sebahagian yang lain ditempatkan di lain. Nah, Masya Allah, la haula wa la quwwata illa billah. Faham kan? Nah, Allah menempatkan haiwan, Allah menempatkan tumbuh-tumbuhan. Kenapa? Kerana bumi itu dihidupkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jelas ya? Jadi kita belajar sudah. Sebelum bumi ini ditadbir oleh manusia, Allah menempatkan manusia di bumi yang hidup ini untuk mentadbir bumi. Nah, Allah meletakkan malaikat dulu. Malaikat mentadbir bumi. Habis sudah fasa malaikat, Allah meletakkan jin mentadbir bumi, ya kan? Nah, habis fasa jin, Allah meletakkan haiwan mentadbir bumi. Nah, habis fasa haiwan, nah kemudian baru manusia. Faham tak? Nah,
Jadi di situ alasan kita mengatakan mungkin-mungkin saja manusia itu adalah makhluk yang terakhir. Nah, ada orang mengatakan ada apa manusia zaman batu? Dipanggil manusia zaman batu. Nah, zaman batu itu sebutan saja manusia, tapi hakikatnya bukan manusia. Paham tak? Nah itu. Paham ke Mimi? Nah, jadi jelas menunjukkan kepada kita bahawa Allah Subhanahu wa taala telah mentadbir dengan makna mengurus, ya, mentadbir, mengurus alam semesta ini. Alam semesta, ya, luas sudah itu, ya. Nah, kalau alam manusia itu cuma satu alam, ini alam semesta. Allah Subhanahu wa taala mentadbir alam semesta ini sebelum daripada adanya kita. Nah, itu jelas, ya, faktanya. Kamu mengetahui terdahulunya tadbir dan ikhtiar Allah Subhanahu wa taala pada kamu. Nah, itu. Jadi kita sebut sudah faktanya. Betul, Allah mentadbir alam semesta ini. Kita masih baru. Kalau diukur masa daripada Nabi Adam alaihissalam sampai kepada kita, ada berapa ribu tahun? Tak sampai 20.000 tahun, kan? Tidak sampai 20.000 tahun. Betul kan? Betul. Dari Nabi Adam alaihissalam sampai kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang paling pendek 63 tahun. Kan? Nah, Nabi Isa 200 tahun. Sampai ke 200 tahun? Tidak sampai. 73 tahun saja Nabi Isa alaihissalam. Ya, jika tidak salah wali. Nah, Nabi Musa sedikit panjang. Nah, nabi-nabi sebelumnya ini ada panjang, ada pendek. Ada sampai 900 tahun, ada sampai 1000 tahun. Begitu. Jadi campur-campur keseluruhannya tidak sampai 20.000 tahun. Sedangkan umur dunia, umur alam ini, nah, jutaan tahun sudah. Nah, penemuan fosil 5 juta tahun, penemuan macam-macam penemuan ada. Nah, baru ini di mana, di Chili, nah, dia orang jumpa rangka haiwan 20 juta tahun. Kan? Nah, berarti juta-juta tahun. Okey. Jadi siapa yang mentadbir alam semesta ini? Ya, sebelum adanya kita, sebelum wujudnya kita. Sedangkan wujud sudah malaikat, wujud sudah arash yang kita sebutkan tadi, wujud sudah para malaikatnya, wujud sudah haiwannya, wujud sudah tumbuh-tumbuhan. Nah, semua itu tidak lain melainkan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu kan? Okey. Itu adalah kenyataan. Nah, hal ini merupakan satu kenyataan. Nah, kenyataan berarti dalam konteks akidah kita perlu beriman. Ya, dalam konteks akidah, konteks iman, nah itu kita perlu beriman. Kita perlu meyakininya. Ya kan? Siapa lagi yang maha mentadbir? Ya, tidak ada melainkan Allah Subhanahu wa taala. Nah, karena itulah kita baca apa? Alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji bagi Allah yang mentadbir semesta alam. Adapun semesta alam itu sebelum wujud kita. Wujud sudah dia. Itu adalah kenyataan. Jadi apabila kita sebutnya kenyataan, nah dia termasuk hal yang kita wajib beriman. Lantaran kamu menyadari bahawa sesungguhnya Allah Ta'ala ada bersama-sama pada kamu, merupakan kenyataan yang jelas. Ayat ini berbelit-belit saja. Teks klasiknya macam mana? Baca. Dari awal pun tak apa.
jadi berulang. Okey, tak apa. Tak apa, kalau di sana berulang, di sini berulang tu tak apalah, kita faham. Jadi pada hakikatnya musannif nak menyatakan kepada kita bahawa Allah Subhanahu wa taala sudah menguruskan alam semesta ini lebih dahulu daripada datangnya kita, wujudnya kita. Nah, itu adalah satu kenyataan, kita sebut sudah tadi. Nah, apabila kenyataan dari sudut akidah, wajib kita beriman. Kan? Nah, di satu sudut yang lain, menyedari. Nah, itu. Di satu sudut lain, menyedari. Nah, adapun menyedari itu terkait dengan sedar diri. Betul kan? Nah, menyedari bahawa sesungguhnya Allah Ta'ala bersama-sama pada kita, ya, pada kita. Menyedari Allah Subhanahu wa taala bersama-sama pada kamu, ai kita. Nah, di situ boleh sebut kamu atau kita saja. Menyedari. Nah, menyedari itu bahasa mudah kita, dan kita sebut sudah sedar diri. Nah, kita perlu sedar diri. Merupakan kenyataan yang jelas katanya, dan ini merupakan satu kenyataan juga yang jelas. Apa yang jelasnya? Allah mentadbir kita. Nah, kita sedar diri itu. Kita sedar diri bahawa Allah mentadbir kita. Nah, itu juga merupakan kenyataan yang jelas. Itu maksudnya. Yang mana demikian itu kamu mengetahui, yang mana demikian itu ada dua hal di sana. Satu, Allah mentadbir sebelum wujudnya kita. Allah mentadbir alam semesta ini sebelum mentadbir kita. Yang kedua, kita menyadari bahawa Allah Subhanahu wa taala mentadbir kita. Nah, ada dua hal di situ. Nah, itulah maksud demikian. Ya. Yang mana demikian itu isim syarah itu. Nah, isim syarah mesti ada faktanya. Fakta pertama, Allah mentadbir. Allah mengurus sekalian makhluk sebelum adanya kita. Nah, fakta kedua, Allah mengurus kita seperti mana Allah mengurus sekalian makhluknya yang lain. Nah, itu. Yang mana demikian itu kamu mengetahui sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala adalah milik bagi kamu dahulunya. Ini ayat ini salah ini. Nah. Yang mana demikian itu kamu mengetahui sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Sekejap boleh tengah recall teks Arabnya sekejap. Nah, okey. Yang mana demikian itu kamu mengetahui sesungguhnya Allah Ta'ala adalah memilik bagi kamu dahulunya. Nah, ayatnya bunyi begitu berdasarkan teks Arab. Bukan milik saja, memilik. Okey. Yang mana demikian itu, nah demikian itu kita sebut sudah tadi. Pertama, Allah mentadbir semesta alam sebelum adanya kita. Nah, yang kedua, kita sedar bahawa Allah lah yang mentadbir kita. Ya kan? Nah, itu demikian itu. Nah, kamu mengetahui sesungguhnya, nah ini sebenarnya ayat muraja', ayat mengembalikan fakta yang kita sebutkan tadi. Ya, ada dua fakta kita sebutkan. Ada dua fakta ya. Satu, Allah mentadbir, mengurus kan sekalian makhluk sebelum adanya kita. Ya. Nah, yang kedua, Allah mentadbir, mengurus juga kita. Nah, ini faktanya. Nah, sekarang pencerahan kepada fakta ini. Ya.
pencerahan kepada fakta yang kita sebutkan. Nah, pencerahannya itu bagaimana? Katanya, yang mana demikian itu kamu mengetahui sesungguhnya Allah Ta'ala adalah memilih bagi kamu dahulunya. Nah, berarti kita mengetahui bahawa Allah Subhanahu Wa Ta'ala memiliki. Nah, sebab itu dasar akidah yang kita belajar rububiyah, gitu kan? Nah, ini kita pinjam kaedah Imam Abu Mansur Maturidi, rububiyah. Nah, rububiyah itu apa? Kan? Apa rububiyahnya? Kita matankan apa rububiyah? Kita matankan apa di situ? Nah, penjelasannya adalah pencipta, pemilik, pentadbir. Okay? Matannya apa? Matan. Menerima dengan yakin. Itukah istilah kita? Hah? Nah, apa? Nah, itu ayat matannya. Kan? Keterikatan kita sebagai hamba dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebagai Tuhan. Nah, kan? Bentuk keterikatannya adalah dia pencipta, dia pemilik, dia pentadbir, betul? Nah, itu. Nah, jadi dia pencipta satu hal, kemudian dia pemilik. Nah, itu ayat yang digunakan oleh musannif tadi. Memilih. Ya kan? Nah, dia pemilik. Nah, justru kerana dia pemilik itulah, maka kemudian dia mentadbir. Ya? Hanya pemiliklah yang boleh mentadbir. Betul? Nah, tanah ini milik kita. Jadi kita yang mentadbir. Mana boleh orang lain datang tadbir, betul kan? Nah, kalau macam itu mau datang tadbir, siapa pun tidak boleh. Kita yang memiliki tanah ini, maka kita lah yang mentadbir, betul? Kita yang memiliki kereta itu, maka kita lah yang mentadbir kereta itu, menguruskan kereta itu, betul? Nah, itulah konsepnya. Nah, itulah yang mau dijelaskan oleh musannif. Paham ya? Karena katanya, ada kamu di dunia ini mentadbirkan kamu sebelum kamu memiliki tadbir dan ikhtiar. Nah, itu lanjutan tadi. Koma itu salah sudah. Nah, sebab itu boleh bilang tadi, pengalih tulisan ini dia suka-suka saja mau letak koma kan, mau letak titik kan. Mungkin kerana dia bukan ahli dalam bahasa. Kan? Nah, lanjutan saja, buang koma itu. Yang demikian itu, kamu mengetahui sesungguhnya Allah Ta'ala adalah memilih bagi kamu dahulunya. Dahulunya ada kamu di dunia ini. Dahulunya berarti, nah, boleh sebut sudah kan? Sebelum kan? Dahulunya itu artinya sebelum. Sebelum ada kita, itu. Dahulunya ai sebelum ada kamu, ada kita di dunia ini. Nah, koma di situ. Dahulunya ai sebelum ada kamu di dunia ini. Ya. Kemudian mentadbir kamu berarti menguruskan kamu, menguruskan kita, mentadbir ai menguruskan kita sebelum kita memiliki tadbir dan ikhtiar. Sebelum kita memiliki ai ada. Ya, jangan kita gunakan istilah memiliki. Nanti kita keliru antara Allah dengan kita. Kan? Mentadbirkan kamu, mentadbir ay menguruskan kamu sebelum kamu memiliki ay ada.
ai ada, ai boleh. Itu saja, memiliki, ai ada, ai boleh, tadbir dan ikhtiar, ai diri sendiri. Ya. Jadi di ujungnya babitkan ai diri sendiri. Nah, jadi Allah SWT mentadbir alam semesta sebelum adanya kita, satu. Nombor dua, Allah SWT mentadbir kita sebelum dinyatakan sudah. Yang kedua, Allah SWT menguruskan kita ketika adanya kita. Begitu kan? Nah. Jadi di situ kepentingan pelajaran kita, ya, yang Walid ajar sudah, dasarnya adalah izin, ya. Kita memahami konsep izin Allah Subhanahu wa taala. Ya, memahami konsep izin. Nah, kita sebutkan Allah Subhanahu wa taala, ya. Nah, kemudian izin, ya, kemudian berlaku ikhtiar. Ya. Jadi di sini masih hak Allah Subhanahu wa taala. Ya. Nah, di sini hak kita yang diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, ikhtiar dan implikasi. Nah, ini yang diizinkan oleh Allah SWT. Jadi konsepnya adalah izin, ya, termasuk ikhtiar. Nah, ikhtiar kita dengan implikasi. Ikhtiar kita termasuk di bawah izin, implikasinya juga termasuk di bawah izin. Nah, perlu paham gitu. Nah, karena kau bekerja, maka kau dapat gaji. Nah, itu menjadi bagian daripada rezeki kita. Nah, jadi apakah rezeki itu tidak termasuk di dalam izin? Ya kan? Nah, rezeki itu adalah implikasi daripada ikhtiar. Sedang ikhtiar itu berada di bawah izin. Paham tak? Nah, itu. Paham sila. Nah, sampai-sampai kita perlu berakidah bahawa jika Allah SWT tidak izin, nah, tidak boleh kita apapun, kan? Ada orang yang duitnya banyak, kaya dia. Ratus ribu, juta dia ada duit. Tapi Allah SWT tidak izinkan dia makan. Bukan? Nah, duit ada juta. Memakan itu tidak boleh, memakan ini tidak boleh. Sikit saja. Apa? Allah SWT kasih dia penyakit. Bukan? Allah tidak izinkan dia makan. Nah, Allah kasih dia penyakit. Nah, pantang saja. Kan? Nah, Walid pernah jumpa orang begitu. Ketika orang lain boleh makan begitu, makan begini, dia pantang saja. Minum air kosong saja. Orang minum teh tarik lah, itulah, inilah. Dia minum air kosong saja. Nah, itu contoh, ya. Itu contoh. Nah, ilmunya di sana adalah Allah tidak mengizinkan dia makan. Kita katakan begitu. Sekalipun alat untuk mendapat makanan itu banyak, luas dan sebagainya. Gitu kan? Paham sila? Nah, kita masih diizinkan oleh Allah SWT. Nah, Walid pun masih diizinkan oleh Allah SWT sakit-sakit. Makan sakit. Nah, perlu tidak makan baru tidak sakit. Nah, aku mau hidup macam mana tidak makan? Tapi kalau Allah SWT izinkan hidup, tetap hidup kan? Nah, izin, konsep izin. Kenapa Ashabul Kahfi dalam gua mereka, 309 tahun. Nah, pada adatnya 7 hari tidak makan mati. 3 hari tidak minum boleh mati, hidrasi sudah. Nah, mereka di dalam gua 309 tahun. Pahamkah? Nah, kenapa? Karena Allah mengizinkan. Jelas, ya? Nah, jadi kita perlu fahami konsep izin itu dulu. Supaya kita nanti pada keadaan apapun, nah, kita memahami, ya, jalur atau keterkaitan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, ya. Jika terkait akidah yang kita sebutkan tadi, pencipta, pemilik, pentadbir, gitu kan?
Nah, jika terkait dengan kefahaman, nah ini jelasnya. Faham kan? Nah, jangan tidak paham bah kamu orang. Aku letih mengajar kamu orang. Mau kamu orang alim. Nah, kalau Walid tahu 10, kamu orang tahu 100. Nah, baru betul. Jangan aku tahu 10, kamu orang tahu 2 saja. Buat apa? Okey. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mentadbirkan, ay mengurus. Nah, itu istilah yang mudah untuk kita faham. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mentadbirkan, ay mengurus kamu ketika kamu sudah ada di dalam dunia ini. Nah, ini berarti muktamad daripada fakta yang kita sebut di atas. Nah, ketika kita ada di dalam dunia ini, Allah lah yang mengurus kita. Kita tidak ada daya upaya untuk mengurus kita sendiri. Sekalipun pada mata kasar kita, nah kita buat itu, kita buat ini, kita lakukan itu, kita lakukan ini. Ya kan? Nah, semuanya dengan izin Allah. Nah, izin itu berada di bawah tadbir Allah Subhanahu wa taala. Ya, izin itu berada di bawah, nah kita padam sudah di belakang, berada di bawah tadbir, di bawah ar-rububiyah Allah Subhanahu wa taala. Kan? Faham sila ya? Nah, jika Allah Subhanahu wa taala tidak izinkan, nah malam ini kita pun tidak belajar. Walid tadi pun fikir saja, aku mau kasih tahu cuti kah ini malam. Tidak selesa saja. Kan? Sakit belakang lah, sakit perut lah, macam. Nah, tapi terfikir pula, biarlah mati tengah mengajar, nak lompat datang mengajar. Okey. Ketahuilah, hendaklah engkau mengambil tahu sekalian muridnya, bahawa sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala sentiasa tadbirnya bagi kamu. Nah, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala sentiasa tadbirnya, sentiasa mengurusnya bagi kamu, ai bagi kita. Allah Subhanahu wa taala sentiasa mengurus kita. Ya, supaya kita melihat, supaya kita dapat melihat hakikatnya la haula wala quwwata illa billahil aliyul azim itu. Ya. Bukan saja maklumat ini, bukan saja musannif berbincang tentang ini. Jauh lebih penting adalah supaya kita dapat melihat hakikatnya diri kita. Tidak punya daya dan upaya apapun, melainkan dengan izin Allah Subhanahu wa taala segalanya. Okey. Jadi ketahuilah, hendaklah engkau mengambil tahu bahawa sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala sentiasa tadbirnya bagi anda, ai bagi kamu. Nah, Allah lah yang mengurus kita. Nah, itu hakikat yang kita beriman, ya. Kita perlu berpegang secara iman. Kenapa sih, siapa tadi? Dia orang kenapa? Masuk hantu pula. Masuk hantu. Kerap masuk hantu. Kau tidak kasih putus terus kalian tahu. Belum bagi. Nah, kau tidak minta lah. Mana boleh ilmu kau bagi begitu. Nah, kau kena minta baru bagi. Okey. Ketahuilah bahawa sesungguhnya Allah SWT sentiasa tadbirnya, ai menguruskan bagi anda, ai bagi kamu. Nah, betul lah. Allah SWT menguruskan. Ya. Kalau arasnya merupakan makhluk yang besar itu kan, diurus oleh Allah Subhanahu wa taala. Apalah kita yang kecil, kerdil, ya kan? Arasnya yang besar, kursinya yang besar, 7 petala langitnya yang besar, diuruskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apalah sangat diri kaum Wizi yang kecil kerdil itu kan? Apalah sangat diri Walid yang kecil kerdil, apalah sangat diri kau Atul yang kecil kerdil. Faham kan? Masya Allah.
Subhanallah. Dengan penuh kemuliaan katanya. Dengan penuh kemuliaan. Nah, Allah mengurus kita dengan penuh kemuliaan. Nah, perkataan yang didatangkan di situ dengan penuh kemuliaan. Nah, apa kemuliaannya? Ada banyak dalil dalam Al-Quran. Antaranya yang lazim kita baca adalah laqad khalaqnal insan fi ahsani taqwim. Ya. Sebaik-baik penciptaan. Nah, itu lambang kemuliaan. Allah SWT menciptakan makhluk, macam-macam makhluk sebelumnya. Ya kan? Macam-macam makhluk sebelumnya. Malaikat lah, itulah, ini termasuk arash lah, kursi dan sebagainya. Nah, tapi Allah SWT menjadikan manusia, kemudian disebutkan manusia itu penciptaannya takwim. Sisi ulama tafsir, takwim dengan makna sebaik-baik kejadian. Nah, itu para ulama yang cenderung kepada fiqh, yang cenderung kepada usuluddin, ya. Nah, adapun yang cenderung kepada tasawuf menafsirkan dengan takwim dengan makna berkembang, ya, berkembang. Nah, okey. Jadi apa lagi? Apa lagi penuh kemuliaan? Nah, penuh kemuliaan apabila manusia itu beragama atau berpegang dengan agama. Sampai-sampai baginda Nabi SAW menyebutnya, ya, agamalah yang menjadikan engkau mulia, ya kan? Nah, itu. Nah, para ulama kemudiannya mengatakan, membahaskan bahawa carilah kemuliaan dalam agama, ya, dalam beragama. Nah, tidak ada kemuliaan luar daripada beragama. Nah, itu di antara perkataan para ulama berdasarkan kepada hadis Nabi SAW. Nah, betul, sesungguhnya kemuliaan hanya dalam agama. Kau tidak ikut agama, kau hina, ya kan? Nah, ketika kau mengikut agama, kau akan mendapati kemuliaannya di dunia bahkan sampai akhirat. Masya Allah. Jadi kadang-kadang kemuliaan ini merupakan sesuatu yang dicari oleh orang. Nah, orang cari kemuliaan, cari namanya disebut-sebut, kebaikannya diperkatakan, ya kan? Nah, itu di antara pencarian setengah manusia. Tetapi pada hakikatnya kemuliaan itu hanya ada di dalam ketaatan dan kepatuhan atau mengikut agama Allah Subhanahu wa taala. Nah, keluar daripada agama Allah Subhanahu wa taala, sama ada amalan ataupun keluar daripada agama dengan makna murtad, nah semua itu kehinaan, ya kan? Kehinaan belaka di dunia dan di akhirat. Allah, Masya Allah. Okey. Nah, adapun keadaan ketika adapun keadaan kita menerima, ya, adapun keadaan kita menerima bahawa Allah yang menguruskan kita, ya kan? Adapun keadaan kita menerima Allah yang menguruskan kita. Yang kita sebutkan menerima itu adalah la haula wa la quwwata illa billahil aliyul azim. Itu keadaannya, ya kan? Nah, adapun keadaan kita menerima Allah Subhanahu wa taala menguruskan kita. Nah, keadaan kita menerima itu bagaimana? La haula wa la quwwata illa billahil aliyul azim. Makna-maknanya kamu orang paham sudah, ya kan? Nah, ketika Allah Subhanahu wa taala berfirman, jadi penerimaan kita bahawa Allah menguruskan kita. Di mana? Di alam roh itu. Ketika Allah Subhanahu wa taala berfirman, surah Al-A'raf ayat 172, alastu bi rabbikum, tidakkah aku ini Tuhan kamu? Qalu, berkata sekalian arwah, sekalian para roh. Nah, itu belum wujud yang namanya manusia, termasuk baginda Nabi Allah Adam alaihissalam, termasuk baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sekalian para nabi, sekalian para rasul, sekalian kita, daripada yang awalnya Nabi Adam sampai yang terakhirnya manusia, ruhnya ya sudah diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kemudian Allah mengambil persaksian, alastu bi rabbikum, tidakkah aku ini Tuhan kamu? Qalu bala, ya, berkata sekalian arwah, bala, bahkan engkaulah Tuhan kami. Nah, berarti satu penerimaan dan pengakuan. Nah, jika ditanya kenapa roh menerima dan mengakui, jika ditanya ya kenapa di alam roh, nah kita menerima Allah yang mentadbir, Allah yang menguruskan, kita menerima dan mengakui. Jawapannya sampai hari kiamat, sampai bila-bila ya. Memang roh mengakui, memang roh menerima dan mengakui. Kan? Paham tak? Nah, itu bukan cerita di alam roh saja. Sekarang pun ya. Sesungguhnya roh manusia, yang namanya manusia, menerima dan mengakui ketuhanan tiga perkara. Lagi? Keagamaan, kehambaan. Betul? Nah, itu bukan kenapa, bukan persoalannya kenapa di alam roh, di alam roh kita mengakui, kita menerima dan mengakui. Nah, bukan persoalannya itu. Persoalannya hal itu akan berlaku sampai hari kiamat. Paham tak? Nah, tiga perkara itu. Dan tiga perkara itu disebut sebagai fitrah. Ya, fitrah. Satu, bertuhan. Kedua, beragama. Dan ketiga, kehambaan. Nah, ini fitrahnya. Ada dalam semua manusia. Nah, kalau terkhusus berakal, manusia yang berakal, nah ada. Sebab itu, nah, ada sekarang ada etis, kononnya tidak beragama. Ya. Dalam kajian, nah, tidak beragamanya etis kerana tidak mengakui agama-agama yang ada. Tapi dalam hal bertuhan, nah mereka pada keadaan tertentu mempercayai, menerima hakikat bertuhan. Nah, jadi kita ketepikan etis. Nah, kita bercakap tentang semua agama. Ya, Hindu sebagai contoh. Nah, ada kan bertuhan? Buddha bertuhan kan? Bahkan semua agama kita sebutkan. Kita ketepikan etis sebagai bahagian daripada kajian kita. Ya, semua agama. Nah, ada keyakinan bertuhan, betul? Tidak kira apa, agama pagan kah? Agama animisme kah? Kan? Agama yang dianuti oleh orang-orang Dayak itu kan? Yang mereka memuja dewa itu, dewa ini. Mereka pun percaya Tuhan juga. Betul kan? Nah, yang kedua, beragama. Nah, kerana itulah mereka memiliki cara hidup. Nah, Hindu dengan cara hidup Hindunya. Buddha dengan cara hidup Buddhanya. Dan begitulah agama-agama yang lain. Mereka memiliki cara hidup. Nah, itulah agama. Yang pada dasarnya benar. Pada dasarnya benar. Kenapa? Fitrah. Pada dasarnya bertuhan itu adalah Allah. Pada dasarnya beragama itu adalah Islam. Pada dasarnya kehambaan itu adalah diri kita. Nah, itu kan? Nah, dasar ini semua sama saja. Kemudian berlakulah penyelewengan. Nah, kan? Penyelewengan ini nah oleh oleh para pemikir dalam agama itu dan sebagainya, nah mereka menyelewengkan. Nah, begitu juga bertuhan, dalam perkara bertuhan mereka menyeleweng. Dalam perkara beragama mereka menyeleweng. Dalam perkara kehambaan pun mereka menyeleweng. Ya kan? Nah, akhirnya jadilah berbagai-bagai agama, Hindu, Buddha dan sebagainya. Paham tak? Itu. Jelas ya? Nah, jadi terkait dengan pengakuan kita di alam roh, nah perkara itu kita akan bawa sampai kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Perkara bertuhan, perkara beragama,
perkara kehambaan, nah itu semuanya kita akan bawa sampai kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, sebab itu tidak pelik hari ini nah orang masuk Islam. Nah, kalau kita di sini Islam pada adat saja, pada adatnya berarti keturunan kita Islam dan kita Islam gitu kan. Nah, pada orang-orang yang mencari kebenaran, ya. Nah, kita pun sewajarnya mencari kebenaran, betul kan? Nah, pada orang-orang yang bukan Islam mencari kebenaran, nah akhirnya mereka akan menemui Allah, mereka akan menemui agama yang benar, dan mereka menemui konsep kehambaan yang benar. Nah, itu. Dan sesuai saja dengan fitrah, ya kan? Sesuai saja dengan fitrah. Okey, ini berarti pengakuan menerima, ya, menerima dan mengaku di alam ruh adalah menerima dan mengaku ini. Menerima dan mengaku bertuhankan Allah, menerima mengaku beragama dengan agama Islam yang datang daripada Allah, dan menerima serta mengaku kehambaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Sebab itu dalam agama Hindu misalnya, sampai-sampai macam biawak hidup saja, tahu kan? Cakuk di mata kail di belakang ditarik-tarik, begitu jalan tarik. Bawa kawadi itu cucuk sana cucuk sini. Kau pernah tengok ke Jul? Kau pernah tengok Jul? Tidak pernah tengok orang India punya tidak pernah. Nah, nanti ada Thaipusam kami bawa kau pergi tengok. Hah? Nah, betul. Tengok macam mana dia orang. Nah, itu apa? Itu sebenarnya bentuk perhambaan diri kepada Tuhan. Faham tak? Nah, begitu. Bentuk perhambaan diri. Nah, dari mana datangnya itu? Nah, mungkin penyelewengan sampai sekarang, betul kan? Nah, pada asalnya agama cuma satu, Islam. Nah, dari situ berlakunya pecahan menyeleweng daripada Islam. Ya? Itu. Okey, jadi itu sebagai bukti, ya, boleh cerita itu sebagai bukti menunjukkan bahawa perjanjian, ada yang menyebut perjanjian. Kita guna istilah menerima dan mengakui Tuhan, menerima dan mengakui agama, menerima dan mengakui kehambaan di alam ruh itu sebenarnya adalah satu kebaikan. Ya. Sebenarnya adalah satu kebaikan. Kebaikan apa? Kebaikan yang nantinya ketika di alam nyata ini kita mampu mencari kebenaran. Nah, jika tidak ada perjanjian istilahnya ataupun menerima dan mengaku di alam roh, maka manusia buta saja ketika hidup di atas muka dunia ini. Ya, tidak ada arah. Ya? Tidak ada arah. Mungkin ketika itu apa yang dilihatnya pelik semua dijadikan Tuhan. Ya? Dilihat pelik, nah dia akan jadikan itu sebagai Tuhan. Mungkin kan? Paham gak sila? Sekarang pun manusia apabila melihat sesuatu yang pelik, nah mereka fokus saja. Nah, menjadikan yang pelik itu sebagai fokus. Nah, itu artinya menjadikan yang pelik itu sebagai Tuhan, betul kan? Paham gak boleh cerita? Kalau kamu orang tidak percaya, pulang ke Sabah nanti ada orang jual ubat. Ada orang jual ubat. Ya. Nah, Sabah masih lagi macam kita di sini tahun 70-an, 80-an. Jual ubat pakai cakap-cakap itu kan masih ada di Sabah, tahu itu. Nah, orang jual ubat ini selalunya dia akan membawa sesuatu yang pelik. Nah, kan? Antara yang pernah boleh tengok pelik adalah kucing boleh campur dengan tikus, dengan burung dalam satu sangkar. Kucing tidak menangkap burung. Kucing tidak menangkap tikus. Jadi pelik itu kan. Nah, semua orang tengok. Nah, nanti dia jual ubat pengasih. Minyak pengasih katanya. Nah, kan? Jadi orang fokus saja. Pelik saja orang akan fokus. Nah, jadi dalam arti kata yang mudah, nah, manusia mudah menjadikan sesuatu yang pelik padanya itu sebagai Tuhan. Gitu kan? Nah, jadi Allah Subhanahu wa taala dalam alam ruh meletakkan sudah agama beragama
bertuhan, beragama dan kehambaan. Nah, tinggal lagi manusia itu mencari kebenaran atau tidak. Nah itu, ya, mencari kebenaran bagaimana? Belajar. Jika dia belajar, dia mengetahui, tahu dia. Nah, jika dia lari daripada belajar pun tidak mau. Dia mau belajar, tapi untuk hidup, cari makan dunia saja. Nah, untuk hubungan dengan Tuhan, dia pun tidak minat untuk belajar. Nah, akhirnya sesat dia sendiri. Faham tak? Nah, orang yang masuk Islam itu pun dia belajar, tahu tak? Nah, tadi pun baca satu kisah seorang perempuan, dia mencari Islam ini, dia berjalan. Dia pergi ke Afrika Utara, dia pergi semua negara-negara Islam. Akhirnya dia masuk Islam di Denmark. Ya. Kerana pada dia, ketika dia pergi melihat Islam di negara-negara Islam, dia tidak melihat Islam melainkan masjid saja. Nah, dia tidak dapat masuk ke Makkatul Mukarramah dengan Madinah Munawwarah. Nah, tempat-tempat lain dia pergi, termasuk Malaysia, Indonesia, dia pergi, dia cuma lihat Islam masjid saja. Tetapi ketika dia berada di Denmark, nah ceritanya, dia berkenalan dengan orang Islam, dia berkawan dengan komuniti orang Islam. Nah, komuniti itulah yang mengajarkan kepadanya Islam. Nah, ketika itu dia masuk Islam. Fahamkah ceritanya? Jadi panjanglah ceritanya, tapi boleh cerita sikit saja. Nah, antaranya adalah kebersihan. Nah, dia dapati dalam Islam mengajarkan tentang kebersihan. Kan? Tetapi dia pergi ke Pakistan, kencing di tembok saja. Sama saja, orang perempuan pun kencing macam itu, bah. Tahukah? Nah, oleh pernah tengok, bah, orang perempuan kencing. Tapi dia bukan kencing berdiri. Nah, perempuan-perempuan lain cover, keliling tutup. Nah, di tengah-tengah itu sedang buat apa? Kencing atau berak saja. Nah, kan? Pakistan, di India, tengok semua negara-negara Islam. Dia datang tengok Malaysia, oh Masya Allah, tandas macam, nah, berarti tidak jaga kebersihan kan. Nah, dia berjumpa tentang kebersihan, khususnya dalam komuniti Muslim di Denmark. Nah, kerana itu dia masuk Islam di Denmark. Dia menetap di Denmark. Dari penceritaannya, ya kan? Nah. Okey. Jadi itu apa? Itu orang yang mencari, ya kan? Dan kita memang disuruh mencari kebenaran. Betul. Kita memang disuruh, bahkan tidak ekstrim, kita mengatakan diperintahkan mencari kebenaran. Melalui apa? Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra' wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Nah, itu perintah supaya kita belajar. Untuk apa? Untuk kau berjumpa dengan kebenaran itu. Nah, jika kau tidak belajar, mana mungkin kau berjumpa dengan kebenaran. Yang tidak benar itu kau katakan benar. Yang benar itu mungkin kau katakan salah. Itu kan? Okey, jadi selesai sudah kita isunya kenapa kita menerima dan kenapa kita menerima dan membenarkan Allah, agama, dan termasuk kehambaan di alam roh. Nah, itu. Ya. Okey. Kemudian kata musannif, begitulah bagusnya Tuhan kamu pada hari itu, katanya. Begitulah bagusnya. Nah, istilah bagusnya itu sesuai dengan kita. Istilah sesuai dengan Tuhan adalah sempurna. Gitu kan? Begitulah bagusnya, ai sempurnanya Tuhan kamu, nah Tuhan kita pada hari itu. Hari itu bila? Nah, hari roh, ya, hari roh kita menerima, mengaku dan menerima dan mengaku ketuhanan, bertuhan, beragama dan kehambaan. Nah, itu pada hari itu. Ya. Begitulah bagusnya, ai sempurnanya Tuhan. Masya Allah. Pada hari itu, hari kita menerima, hari kita mengaku
Menerima dan mengaku. Nah, ayatnya kaji betul ya. Hari kita menerima dan mengaku bertuhan, beragama dan kehambaan. Nah, itu. Mengurniakan anda, mengurniakan kamu ma'rifat, mengurniakan kamu ma'rifat. Nah, pada hari itu ya, Allah mengurniakan kepada kita ma'rifat, mengurniakan kepada kita ruh ya, mengurniakan anda. Nah, anda di situ kita. Nah, kita di situ adalah ruh, mengurniakan kepada ruh kita dan kemudiannya menjadi fitrah kepada kita sampai kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Mengurniakan anda, mengurniakan kepada kita apa yang dikurniakan. Nah, kesimpulan disebut fitrah. Ya, mengurniakan kepada kita fitrah. Nah, fitrah itu di alam ruh sampai kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, antara alam ruh sampai kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala itu dipanggil ya, mati kemudian hidup, betul? Ya, dipanggil hidup. Nah, kesimpulan kita sebut kehidupan. Nah, ketika kau hidup itu kau mencari atau tiada. Nah, itu saja. Kan? Kau mencari atau tidak? Kau mencari apa yang disebut sebagai bertuhan. Kau mencari apa yang disebut sebagai beragama. Kau mencari apa yang disebut sebagai kehambaan atau tidak. Nah, sekiranya kau mencari, nah kau akan diberikan kebajikan. Akan diberikan pahala, nah istilahnya. Ya? Akan diberikan kebaikan karena kau mencari. Mencari itu disebut, istilah lain disebut usaha. Nah, karena kau berusaha ya, mencari. Siapa yang kau cari? Allah Subhanahu wa taala. Nah, Allah sebut dalam Quran, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Sesiapa yang bersungguh-sungguh mencari kami, mau kepada kami, lanahdiyannahum subulana, nescaya kami akan tunjukkan jalan kepada kami. Jelas sudah itu. Ya kan? Kau mencari. Kemudian kau mencari apa? Mencari untuk beragama. Nah, datang ayat-ayat tentang itu apa? Antaranya adalah banyak kan? Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Itu antara ayat-ayat yang mendukung. Ya, ayat-ayat yang menyuruh kita untuk mencari ilmu, kan? Nah, banyak dalam Quran. Nah, sekiranya kau mencari, gitu kan? Kenapa kau mencari ilmu? Untuk beragama, gitu kan? Nah, kemudian kau mencari atau tidak? Apa? Dirimu sendiri. Nah, sekiranya kau mencari dirimu sendiri, nah kau akan mengenali dirimu. Dan sisi lain, para ulama mengatakan jika kau kenal diri kau, kau akan kenal Allah Subhanahu wa taala, gitu kan? Jadi antara dua saja. Nah, sebab itu kita mendasarkan ya, mendasarkan pengajian kita dengan Allah, agama, diri. Nah, itu kita dasarkan, betul kan? Nah, tidak berubah. Nah, terkait langsung Allah terkait dengan bertuhan, agama terkait dengan beragama, diri kita terkait dengan kehambaan. Nah, ini semua fitrah. Fitrah. Okay? Nah, langsung tidak ada percanggahan dengan apa yang kita belajar dari awal dasarnya itu. Boleh faham ke Atul? Jangan faham Walid saja. Faham Walid kau tidak faham. Nah, Walid tidak perlu faham ke tidak faham ke, itu saja. Kau yang perlu faham. Betul ke Atul? Jangan banyak pikir sangat. Buang basi anjung ke siapa dalam kepala kau, buang dulu. Anjung tadi hantar mesej lah. Walid izinkan saya balik pondok. Dia drama kan? Kan Jul? Gua pikir dia drama kaling itu. Saya sedang cari duit, sedang kumpulkan duit sikit mau pulang pondok. Kamu orang zalim betul. Walid pun tidak sampai hati mau tidak kasih datang mau kau mizi.
Tidak kasih datang. Mizi tidak kasih datang. Dahsyat betul Mizi. Allahu Akbar. Keras hati. Okey. Nah, kemudian mengurniakan anda ma'rifat katanya. Mengurniakan anda, memberikan kepada kita ma'rifat. Ma'rifat, perkataan ma'rifat pada asalnya adalah kenal. Itu saja kan? Memberikan anda ma'rifat, memberikan kepada kita ma'rifat artinya kenal. Nah, kenal Allah Subhanahu wa taala yang kita sebutkan tadi bukan di alam roh itu saja, bahkan sampai kita mati. Manusia sesungguhnya kenal Allah Subhanahu wa taala. Sekalipun atas sifat fitrah. Faham kan? Nah itu. Jadi sebab itu jika kita bersembang dengan orang yang beragama Hindu, kita bercakap dengan orang yang beragama Hindu, dia pun bilang, saya pun Allah Tuhan juga dekat sembahyang. Dia istilahnya adalah Allah Tuhan. Padan bahkan dia ada India, Hindu kan. Dia panggil Allah Tuhan. Allah lah itu. Bahasanya begitu kan. Nah, jadi Allah Tuhan juga kita minta, Allah Tuhan juga kasih. Ya kan? Nah, memang boleh berkawan dengan Sami, tahu tak Sami? Yang ada line dahinya itu. Nah, dia dulu sebelah Kualit punya kedai, nah sebelahnya dia. Nah, dulu. Ya kan? Nah, jadi selalu saya cakap dengan dia. Dia pun sama saja. Kualit tanya sembang-sembang agama dengan dia bilang, minta Allah Tuhan punya dekat juga. Kalau begitu apa pasal ada dewa itu, dewa ini, dewa ini. Dia orang kasih sampai. Seolah-olah dewa-dewa yang dia orang sembah itu menyampaikan kepada Tuhan, seolah-olahnya begitu. Faham kan? Nah, itu saja bezanya. Dan kesyirikan berlaku di situ. Jika kita bincangkan ya, nah itulah bagian daripada kesyirikan. Jadi berarti mereka juga meyakini, mempercayai dan meyakini Allah Subhanahu wa taala. Kan? Nah, jadi itu hakikatnya. Allah mengurniakan kepada kita ma'rifat. Ma'rifat dengan makna asalnya adalah kenal. Daripada alam ruh itu kita kenal sudah bertuhan, beragama, kehambaan sampai kita mati menghadap Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya semua manusia kenal, semua manusia tahu. Nah, itulah yang disebut sebagai fitrah. Hanya saja manusia itu degil, sombong. Nah, apalagi dia dikuasai oleh hawa nafsu. Ya kan? Nah, itu saja Pak. Ketika dia dikuasai oleh hawa nafsu, nah hawa nafsu itu menutup fitrahnya. Sampai-sampai terlupa, dia sedar-sedar mau mati sudah, macam boleh. Allah, mau mati sudah. Itu kurang, ini kurang, itu tidak cukup, ini tidak cukup. Itu lupa, ini lupa, itu belum buat, ini belum buat. Faham tak? Okey. Dan katanya, ya, Allah mengurniakan ma'rifat kita sebutkan tadi. Nah, jika kita berbincang secara kita mendasar ya, ma'rifat itu bukankah terkait dengan dua hal? Terkait dengan musyahadah dan mukasyafah, ya kan? Terkait musyahadah artinya terkait dengan akal. Terkait mukasyafah artinya terkait dengan hati. Betul kan? Nah, itu saja. Jelas ya? Nah, jadi Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita ma'rifah, mengurniakan kepada kita ma'rifah. Nah, kalau di dalam alam ruh, nah itu pun bersifat ruhiyah juga. Akal dan hati itu bersifat ruhiyah juga kan? Bersifat rohaniyah kita. Paham tak? Nah, jadi dan anda dan kamu berikrar mengakui Tuhan, yakni ketuhanannya, ya, dan dengan ma'rifahnya, dengan ma'rifatnya, roh kita ketika itu berikrar mengakui Tuhan, mengakui ketuhanannya. Nah, itu di alam roh, itu di alam roh. Nah, terbawa kita nantinya sampai ke alam nyata ini dan sampai kembali kepada Allah SWT. Nah, semua orang mengakui ketuhanannya Allah, mengakui beragama, mengakui kehambaan dengan Allah Subhanahu wa taala. Semua orang. Jelas ya? Nah.
Nah, kalau dia tidak mau mengakui juga, nah itu degil namanya. Nah, itu tidak ada pada dasarnya, tidak ada. Kedegilan itu adalah kerana nafsunya. Ya kan? Nah, orang yang jahat itu sekalipun, jika namanya seperti nama kita, nama orang Islam, kita bercakap tentang ketuhanan, dia diam saja, tahu kan? Buktinya itu yang boleh cerita kamu orang kemarin kan? Yang rock, heavy metal ke apa metal ke rock di Indonesia itu. Harry kan namanya. Harry ke Henry kan, begitulah namanya. Nah, sekarang serban besar bakul sudah. Badannya penuh tatu-tatu saja. Nah, sekarang dia mengajak orang, wahai anak muda, aku pernah muda seperti kalian. Aku lebih jahat daripada kalian. Nah, tetapi tidak ada sesuatu pun yang menguntungkan bagiku. Bahkan aku menyesal saja sekarang. Nah, sekarang marilah kita. Nah, ikut orang muda-muda ikutnya semua. Ya kan? Nah. Henry namanya. Ada band sendiri dia. Apa metal. Black metal Malaysia ni heavy metal lah kan. Oh, heavy metal. Underground. Masya Allah. Kan? Nah, apabila dia menemukan fitrah itu, nah dia berpegang dengan fitrah itu, ketika dia menyampaikan fitrah itu kepada orang lain, berdasarkan kepada apa yang dia lalui, nah orang lain boleh menerimanya dengan baik. Faham kan? Nah itu. Masya Allah. Okey. Selepas itu Allah Ta'ala menjadikan anda, katanya. Nah, selepas di alam roh itu selesai menerima, selesai apa? Selesai menerima dan membenarkan. Kan? Selepas menerima dan membenarkan, nah Allah Subhanahu Wa Ta'ala menjadikan kamu, menjadikan kita air mani. Nah itulah kita. Sebab itu boleh disebut awal tadi, ini adalah kita belajar tentang diri kita, ya kan? Nah itulah kita. Siapa? Kita semua. Daripada setitis mani. Nah Al-Quran menyatakan ini sebenarnya. Ya, kalau dibuka Al-Quran, memang Al-Quran menyatakan. Surah apa ya? Banyak surah. Surah apa, Mek? Ahmed dia Al-Hafiz, tapi kita nak rujuk dia tak boleh. Rujuk dia gelong dengan kita kali. Jaga Al-Quran, Ahmed. Jaga Al-Quran. Nah, selepas itu Allah SWT menjadikan kamu air mani. Nah, kita datang daripada situ ya. Semua orang kita, semua kita datang daripada situ. Setitis air mani, dalam Al-Quran menyebutnya air yang keji. Bukan najis ya. Tidak disebutkan sebagai najis, tapi keji. Nah, apa maksud keji di situ? Maksudnya tidak ada orang yang ambil simpan. Kan? Nah, kalau ada pun yang menyimpannya itu yang tidak bertamadun saja, tahu kah? Dipanggil apa ya? Jual ya kan? Nah, jual mani itu tidak bertamadun. Salah di segi syarak itu. Haram hukumnya ya. Dan katanya, dan nutfah pada sulbi. Nutfah pada sulbi ay tulang punggung. Ya, tulang punggung daripada bapa. Ya, daripada bapa kamu. Nah, jadi nutfah itu adalah benih. Ya. Nah, aku mau mengajar ke biologi ini. Ini biologi saja. Daripada seorang lelaki keluar benih, daripada seorang perempuan keluar telur. Ya, dipanggil ovum. Betul kan? Ovum kan? Nah, kemudian disatukan, dipertemukan antara benih dengan ovum itu di satu ruang yang disebut sebagai rahim. Nah, itu miliknya wanita, Pak. Ya. Dan kemuliaan bagi seorang wanita itu antara lain. Sampai-sampai kerana rahim itu Allah boleh menggugurkan seluruh dosa-dosanya, tahu tak? Berbeda dengan kami orang lelaki ini. Tidak berjihad, nanti naya di hari akhirat telah. Tidak berkhidmat kepada agama Allah Subhanahu Wa Taala, nanti kami naya di hari akhirat telah.
Nah, itu orang laki-laki. Nah, orang perempuan, Allah SWT meletakkan rahim itu di dalamnya. Nah, sesuai. Masya Allah. Okey. Jadi katanya, dan nutfah pada sulbi punggung. Sulbi ay tulang punggung. Sulbi, tulang yang terakhir sekali, tahu tak? Ha? Nah, punggung kita begitu kan, tulang yang terakhir sekali. Apa nama tulang yang terakhir sekali? Dia panggil apa? Lupa dah. Dulu belajar anatomi. Tak ingat dah. Ada nama dia, tulang yang terakhir sekali. Ha? Nah, tulang punggung. Yang satu sampai yang di bawah sekali, dia besar. Yang ada macam cakok itu. Kan? Itu tulang itu. Nah, orang lelaki sulbinya tersimpan di situ. Faham tak? Okey. Daripada Nabi Adam alaihissalam dan sentiasa ditadbirnya pada anda. Nah, maksudnya daripada roh ditadbir, diurus oleh Allah SWT sampai terjadinya mani, kemudian cantum dengan nutfah, ya. Nah, kemudian jadi lagi. Nah, itu Al-Quran menyatakan beberapa siri kejadian. Nah, semuanya itu sentiasa tadbirnya, sentiasa Allah Subhanahu wa taala, sentiasalah tadbirnya pada anda, sentiasalah tadbirnya ay Allah. Nya itu merujuk kepada Allah, ya. Sentiasalah Allah mentadbir. Nah, artinya begitu kepada kita. Sentiasalah Allah menguruskan. Kan? Paham tak? Allah menguruskan. Masya Allah. Berapa sudah? Wah, 10 minit sudah. Nah, kita berhenti di situ. Besok kita sambung lagi, bukan besok, lusa. Nah, kita mula bercakap tentang diri kita. Ya. Nah, kenallah diri kita, jangan sombong-sombong. Allah a'lam. Ada soalan kah? Tidak, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadika as-salihin. Allahumma ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين.